TC Network seigil khomna ve jouse amasapen in chibai kahin bol uve, kei min ahile Thinthang Haokip. Tuni khoa TC Network seigil khomna ihin kihoupi ding u chu ahile Even Nu Chinkholam, aban le anina hi Even Golhang Thanglinsei. Amani toh chomcha seigil khomna ihin nei diu ahi ti chu hetsahna kahin nei masat pen hin tin. Tuni khoa ihung kihoulimna ding u topic chu ahile GMFDI muna Pathen in eiho nam ihung vilnau chungchang thua seigil khomna ihin nei diu ahi ti chu hetsahna kahin nei kit hin tin, amasapen in naphat manlu tah hon TC Network teni peh jal in nachung cheh hon kipa thu kahin sei, madam. Kipa me ba, kei jong kakipa. Kipa ve. Chulai GMFDI muna hi tuchung hot topic chu ihe uvin, muntina kihoulimna inei u. Ahiloule, muntina mi in adem jong umin, a support jong umin, ahiloule, aban le, chulai a history khat chu ahi ahile, tuni chan geiya, leiset khanggui thusima December date 5, Christmas a kimang khalou, tuchunga GMFDI muna Christmas ahin man thei ho hi, chu chungchang jong hi ban neicha kihoulimna ihin nei diu hin tin, tuhin topic a ani lut pai jing e, question a ani lut pai jing utin, ka first question chu ahile, GMFDI ministry nahin phudoh a hahsatna nato dan le, ahiloule, chulai kah lah a chu nopna nato am ti hi nahin phudoh dan hon hoitah a na mipi tianga hilchenna nahin bol masat pen thei diham? Kipa me na, amasan. Tabang phat pha eipeu Pathen kathangvah in, tabang thudoh ho kihoulim thei a imu hi ahoi kasah in. Hiche ministry hung kiphudoh dan le testimony hi avel vel tabang ahitan na. Amasan jong nasei tauvin, channel chom in jong ahung dong uvin lam katoh sun lam kana ha sei tan. Hijongle tunin avel in chomcha nan doh jeh chun hilchen kit ning kating. Hiche ministry hi, Tibukim Lou Ministry hi 2014 a chu inaugurate ahi in. Ahile hiche ministry hung kibolna dinga, ahung kiboipina le, ana kitup mailou le, ana kigonna chu kei khanga dinga 20 years ana che man ahitai na, kana tup ma, kana boldoh jou lou. Ipi jeh ham itile, ken huhhingna kana nei a chu, amasapen a chu mihing khat chu apenthah ahile, lhagao mang mat ding ti hi chu. Lhagao mang mat ding ahin. Hiche lhagao mang chu, lhagao mang chu thakhat nei hijongle, ken kana tup pen le, kana pohnat pen chu Tibukim Lou ana hi na. Tibukim Lou ho chu leiset a jong kipana nei talou. Na, aloi le pai adei banga atup adoi lhung jou talou. Hichong chu vangam achan kit nalai ding le pohnat um val jeng ahi. Hijeh chun hiche ministry hi kana tup in. Ahinla, khangdon lai ti dam aphat cha chun kana bol jou pon na. Pathen in pha ahin sah phat hun hin tin, 2014 chun inaugurate ana hi in, Reverend Jangkholam Executive Director Siaman inaugurate hung bolpeh in na, thensona program hung neipeh in, program cha chu hiche ministry ana kihongdoh ahin. Hiche sunga chu ministry khat bol, Pathen natoh kiti chu, Pathen naditah a tong jousen ahet ding ahin, anom poi. Na, khatna a, ama kigel a, aman phante tia che aumin, Pathen in akou a, alhen mi aumin, akibang pon na. In Pathen in hetja itoh aumin, Pathen in eihetja atoh jong um kit in kibang lou ahin, kisem thah ama peng thah um tabang bang ahin. Hiche va hin, ken hah kasah pen chu, kahinkhoa dinga hah kasah pen chu hiche keima tahsa na, kan thunun a, Pathen dei a, Pathen lhacha khat hina a, hin toh a hung che ding pa chu, hiche chu hah kasah pen. Ipi jeh ham itile kei chu mi thase kahi chu, mi tuidu kahi chu, mi hoidei kahi chu, mi imut che kahi chu. Nomsa tah a, idudu nia lupma tou a um ding chu mihing in kidei pen ahi. Na, Chinkholam jong chu chu adei pen ahin, ahivanga hiche ho jouse chu hin tha a. Na, mitcho khat, mitche e hin thei a. Akengbai achat theilou khat a e hung kisom a. Akhut neilou khat, ato thi ho in, sefi ho hung kidah ma na. Ahilou le bu hung kibah a. Hiche tahsa hin thunun a. Zero a hin koi a Pathen lhacha dihtah hina phondoh ding ti chu. Ka kidelpi pen chu keima ma kei hah kasah pen chu na. Ka thunun lal pen le ka Pathen natohna, ka Ka melma len pen le hah kasah pen chu Chinkholam in ka gel e kei vang. Hiche ho jouse chu Jesu tailouvin athunun jou pon na. Keima mihing hina dinga, ipi ham, ka tahsa lunggel pa, ka tha ding pa chu hah kana sah pen. Chulai nahung houlimna chu aloupi lheh jingin, tuhin chulai chun question addition khat kabol be nom in. Nahung kipat til a chu na, chapang tibukim lou, disability ho hi ijat nasin a na. Tuni khoa hi hahsat genthei tah a nasin tou pen hin, tuni khoa hi ijat nanei a chule, chi kikah lah chu tuni khoa hi lolhing natup pen chu na, lolhing nakisah tam tiang nansei be pai kit thei diam? Akipat til a chu mi 12 ahiuvin na, a first a kan umpi pat chu na. Moreh lang, hoilang, Kangpokpi lang, Assam lang a kona mi 12 hi, first a tibukim lou kachom a umdan chu ahitauvin na, ahung kipilha umdan ahitauvin. Tuni kho hin, kachanga kana kipat hijongle tunin na. Tohkhompi evangelist pa ho toh kahung kitho tauvin. Gamtin hi Manipur sung hi kan chon lhon tan na. Tibukim lou umna jouse hi ka chalpang vun ho, ka khot vun ho hi gari neo a na, tui pon pi ka kipu lhon a, ka lhai lhon a, ka ho ta chu kan boipi lhon le ministry kipatna chu vang evangelist pon nam nai pon na. Hiche jou a chu chomkhat chomkhat jou a ama toh kahung kitho lhon in. Hita chu All Manipur kan chon lhon le mi 54,000 val tibukim lou hi kan chondoh lhon tan na. Chua chun camp ipi ipi hung kibol le. Tuhin ka vetkol lhon le anni hi mi 40 ka val uve. Alolhing mong mong kahi ve tin ka kigel. Ka lolhing mong mong. Chujong chu lolhinna lentah khat ahi thou in na. Tulai ga sei dinga chu i ga ve uvin ahile, hichan geiya tibukim boipi chu, All Manipur a hi ka sei khel lou le um lou mai thei ahin na. Hahsa e, kei jong ka gingcha e. Chuchu hin tunia lolhing, na lolhing lheh tan. Tuhin thudoh aban a ni che be utin. Chulai hi eiho jouse, a founder langa chu nang nani jao jeh a chu, Sarsei Choi le um lou, a founding member ani hilou jeh a chu na. Chulai ka question chu nang particular tah a kan pe hin tua hi, question hi nani ni ho. Nge he, nge. Nan answer khom khom hon di tan tin. Chi, Bible hi na, ga kisei hen lang hile, koi jui dia kipe ham, ape ham na. Ahile, Bible hin Pathen a kan em ti hi na, question, answer dinga lom tah nangni a kona na. Chi Pathen thu lampang hi nan donbut thei hon dem? Bible hi, adih tah chu Pathen in ahaina hu alha khum a. Alhacha mi 40 te chun chang khat jong kipel lou hela. Lahdoh jong umlou, paimang jong umlou a. Um jong umlou dinga na. Hapbe jong umlou ding. Lahdoh jong umlou ding. Pathen hinna hu alha khum Pathen thu hing ahi. Mi 40 hon ajih uva jong ajih ho hi kikal lou hela jih doh. Matthew a jih pan, Mark a jih pan, Luke a jong ajih soh kei uva vanga chu Bible hi mal khat jong kikal lou ahi na. Hiche Bible chu Pathen in ahaina hu alha khum Pathen thu hing ahin. Hiche vannoi mite alim le mel a sem mihem ten ajui dinga apeh ahi. Hiche apeh sunga chu hiche Bible jih pa hin, ka Bible jihna sunga hin kei jong hiche kal hin chat thei taponge tin ama hi akikha khumna umpoi. Vannoi mite jah dinga apeh athu ahi, Pathen thu hing ahi. Hia chu aboina umlou, vannoi miten ajah ding ahin, ahivang chun Pathen ama akikan khum poi. Pathen chu umlou umsah thei, umsah sumang thei Pathen ahi jeh chun na. Na hap be nom am sa. Ahin kasa jing e, aman apeh thu ahin na. Aneipa hin. Achamkim sel e, ahin. Bible sunga ama vang akihen tup poi. Hiche kal hin kei chat thei taponge tia jih lou ahi Pathen. Thank you. Thil soh ding jouse abona chu kijih lhing ding lou, apet tah soh ding uma. Example, tuchung Meitei gal bang chu Bible a umlou pi khala. Umlou. Kum hiti, lha hiti le hin, nakhang uva Kukite chunga hitabang gal hung um ding ti khu ana jih lou pi chu. Ahivang gal um a chu la. Kipa umin, tuhin thudoh aban a ni che be. Pai kit utin laiya kan doh nom chu ahile, ipi jeh pen tah a Pathen in eiho i hung vil u ham na, lai mun hi, GMFDI mun hi ahung vil ham. Chulai a ka sei be kit nom chu, addition ka bol nom chu, vannoi leiset mun hi jal a na, chulai mun khal khal a Pathen hung kiphong thei ham na, chulai mun khal khal a Pathen ahung vil hi na, tuni kho a dingin loupi ka sa tho in na, chulai kah lah hi ipi jeh a lai mun khal khal hi ahung vil ham ti hi, nani hon a question ahin hilchetna nan bol pai kit thei un diam. Chi hi ajeh i sei ding a le hin, ajeh jong sei ding tampi um in tin. Mu lou, he lou, um ta lou, he jong le na. Henge. Pathen hou chate hiuvin, Christian hi nau jong kum 100 val hung hi tan. Hinla tahsa le lhagao a i nam sung u, i houbung sung u i vetna le chun Pathen lunglhai ding hinam ti hi nangin jong, keiin jong, koi hi jong le na. Ki feel thei. Ka ve leu hen. Kimu chen mama hi in. Hiche a hi, achomlam tah a sei ding a hi, mihem se a jong hi kidoi jou lou hi tam ti jong ti thei hin na. Achu lhagao mangthai ding atam in, atam val tah in, nam sung uva hin. I society kiloikhomna jouse vetna le, mihing minthan ding, hausat ding, tahsa lunggel ngan chang chu i bop jing u hin, kitoh thei louna, kingailutna lhasam in. Khat le khat kidemtona, kiseisetna, khat ma hi kilungbom thei lou dinmun i hiuvin. Ajona kei a sei ding a chu lou lho thingpoh ho gei gei a hi Pathen lunghanna, Pathen deilou a hi kimangcha gam ahitai kiti le kisei khel pon tin na. Hiche a hi Pathen in achaina kheh a na nam sung uva tahsa lhagao mangthai ding asang a jan a kitol tan chu ka be ngam pon. Hiche ho hi na kithah semphat uva gamsung ahile nangho tahsa na kisemphat diu hi keima lunglam ahi. Te ama tah in i ngailut behseh jiuva hi asoh kha lou thil in ajah kha lou. Ngailutna sangpen chungnungpen a hi i hung vil u ahi. Ti hi masan ka seidoh nom in na. Chule hiche lai mun an lhen khal khal na jong hi ajeh tampi um ahi in, mihing gel a chu miching mithem ahilou le mi loupi tah tah, degree sang tah tah inei ho jong Pathen jal tampi i nam sung uva um da lou ahi in, houin thupi tah tah, in thupi tah tah ho jong inei gam u ahi tan. Mihing lunggel, mihing mitvetna dinga chu athupi lai lai chung kilheng le chun kilom tah ahi. Hinla Pathen in nangho lunggel toh keima gel kibang poi ti hiche a hin ka lungthim sukha tah khat le ka muchen khat chu ahi in. Koiman ima gel lou, aching athem jong kium lou. An neh pa ding, tui don pa na ding mun mei mei a mi tampi athasetna mun ahin. Mitcho elbaina kongchet mo umna mun kiti chu. Ahile, kilom lou tah, mihing mitvet ahivang chu Pathen in hiche lai mun chu, mun noinung penpen chu alheng kit in. Hiche lai chu ipi kibol ham tile, jo kham kham a sun le jan a, Pathen maicham kisem a, tibukim lou hon, Pathen athangvah a, ahouna mun le, ana damlou, taona ngaicha jousen ahin bel a, kitaopina mun. Hetthei changa, lhagao gilou ho toh kidin tia, kum lhung lha lhung a, asun ajan a, Pathen na kitohna mun khat ahin. Hiche ho chu Pathen in kahin vetna, chulai chu mei neo khat, vahlih dih chu kahin mu a, hiche lai mun chu kahin lhen ahi, na nampiu houpina ding le, na nampiu kavilna, kahoupina ding, hiche lai mun chu kahin lhen ahi, ati. Na be nom a madam. Hichu. Chu question chu. Adih hichu, Pathen in na. Ajeh chu thil dang ipi kitong kitham kisei talou chu, hiche lai mun a hi tuni chan a. Asun ajan a, jan kho sun kho a chu, kau le doi in abol ho, doi kilham a. Kau in abol ho, kau kiman a. Thilha ahilou le si te na, tui ten, apum pum a tol ho le kipe le lu le pon ve sa git git kive ho. Abon a hiche lai mun a na. Kichol lou a sun kho jan kho a lim le mel mang lou a. Asun ajan a na hung kitohna mun chu. Ei mihing lunggel a jong Pakai in hung vil ahet lou le vang chu Pathen jong chum lou hitante ti thei chan jong mihing hina kigel ahi. Hiche chu kilom sel a Pakai in hung vil uvin kagel e kei vang chu. Isei le kasei banga chu a point hi tam ahin na. Kamchang tah a Pathen Lhagao in eihoupi nauva jong aman eiseipeh u ngailutna kana kitohna mun. Atin hiche jouse hi tibukim lou ho jong hi. Chule ana damlou, mihem gam a vetna kidah um tahtah um chu. Chu hi Christa ngailutna dihtah inei lou le chun kiboipi lou beh. Kitham ngam lou ding, kinai, nai ngam chi chi jong um lou ti tampi um A sponsor cheng khat jong kinei lou a, niseh a mi 40 dinga bubel kisong thei chu Pakai pan lou le hithei lou. Ngailutna kana kitohna mun. Chu chu ngailutna bou a kitoh. Chule mi nuinung penpen hon jong akisan phah theina dinga hi kei hin mun nuinung penpen kan lhen ji ahi, ati hin Pathen hin na. Hia chu eivetna le tibukim lou, mi nuinung penpen ho jong chun hiche lah a chu nam Pathen in anam u, kavil in, kahoupin, kangailui atina lah a ama jong asan phah theina dinga chu mun nuinung penpen joh chu ahin lhen ahi, ti hi kaseidoh nom e. Kipa umin, tuhin thudoh abana ni che be pai kit utin, chulai a kandoh nom chu, kandoh nom be kit nom chu hile, masanga gal khohset laitah a, Meitei ho le eiho kikah gal khohset laitah a chu, chulai GMFDI mun a hin, jat jat in kouna ana um in na, pastor ho hin, haosa ho hin, aban le nam sepai ho kouna um in na, chule amaho hi ipi dinga ana kikou ham, masang jong chung themkhat in isei khom tauvin na. Nangho in jong naha phondoh tho tauvin hijongle tunia kadoh nom chu amaho hi ipi aseipeh uvem akou a hung ho chu na. Chi result hi isei kha naipouvin, chi jong hi nadonbut paipai kit thei un dem. Henge, avelin hitabang seitheina phat phat a eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe in. Chule veho jouse jong Jesu minin kangailutna chibai kahin pe in. Hiche hi, hilchilna jong tampi kana nei tauvin. Tunin achomlam tah in hilchilna hin nei kit uleng. Pathen in hiche gal hi nangho nam mite kakou nau gal ahi, atin. Tahsa le lhagao a ikisem phat theina diuva. Yes. Hitabanga hi lungling lau leuva, bel ding helou leuva, ticha tai piam khat hi ijah louva le imite lungtah mong mong hitauvin idinmun hi na. Gal hung kipat tilin, koimacha akikomtu le akisongtu ding bei helin, bel ding bei helin ihung um tauvin ahile, iumna mun cheuva hiche pat chun Pathen tilou bel ding neilou hin. Hiche laitah chu eipanpi diu jong umlou ahi. Hiti chun gal kipat masanga konin thilsoh tampi chulai muna ana umin kisei seng pontin, aphotchetna tampi Pathen in ahin tongin, gal hung kipat ding hoitah in aseipeh uvin. Hiti chun keini jong jochan in kana samphong lhonin, kana sei lhon jouse koiman ana tahsan pon. Achaichaina in, August, April. April 16. April 16, 17, 18 langa kipan phat tah a kicheh tah a Pathen in chulai muna hetsahna hung nei ahitai. Hijeh chun kilungdong in keini jong phat sotpi ni jan ham khat hi kholchilna, patepna kana nei lhonin, kana kidin teuvin. May ahung lhun ding, May 3 gal hung kipat ding, tahtah kon langa vang chu ima jouse picture hi kicheh mong mong ahitai. Pathen in chulai a ami manchah pa mangcha in, thil chu kicheh tahtah in ahin seitan. Phaisung nunga um ho jong koudoh jing dinga thu eiseipeh jing lhon ahin. Phone jong kana bol jing lhonin na. Ahivanga hiche patna chu keinin jong hangsan tah a, hangsan tah kiti le, koimacha ichan gei chu, ikhat, hichan gei hung lhung mong mong ding ham ti chu ilunga umlou ahin. Ka phone ho jing jong chun, iti hithei ding ham, phaisung dung a boi jou ponte, sepai hijat, security hijat umna, keihon in boipi uvin ati jing u ahi. Ning kol kol hi uvin ka ning le kitel. Atahsan theilou. Ahile, keini jong chu jou le, ahivanga kisei jing hi chu. Pathen a mai pon sia kikahna kipu le chu, jou le hiche ipi hung ti dem ti jong chu mihing lunggel a um da lou ahin na. Ahivanga Pathen thuphon le Pathen thutep thusei ho vang khat cha akipeh lam pon. Nagel u sanga hung gang ding, nagel u sanga hung len ding hiche gal hi ati chu. Bep bep ma gel sanga hung gang ahitan. Hiche May 3 in gal hung kipan tan. Hiche tumlah dunga chu tua, tua nan doh pa chu. Apoimo pen hiche, i nampiu kitundohna dinga Pathen adei chu. Amasapen a hi nam natong, nam sepai jalamkai ho kou dinga thu in pe hon in. Hiche ahin, keini dinga thil bei hilou ahin na. Number la khat koima cha teu ni kihelou. Chujongle kiphalam lou. Mun nuinung pen, mi nuinung pen lah a um a natong. Pathen lhachan a tam nemcha ta chu ki um a. Lamkai lentah tah ho kan houpi hon ding chu keinin hah kasa lheh jing hon. Ahivanga hiche chu akibol lou le hithei lou ding ahi a chu khonung le oimo chan kha ding ta keinin number kahol hon a. Oipi hi chulai dinmun a hin tunin athah men kapahcha lheh jing in na, numei jo hi vangin hangsan in call abol a, vanneicha ahoupi jing hin. Ken koma katoupi a ka call hon ahin. Ka call hon in ahile, achomlam tah a sei ding chun, ahung phatchan ahung ve. Nam sepai lamkai ho. Ahin dallut uvin. Amun tah amahon jong, ahung pochen tauvin. Hiche kikou masanga hi, nam sepai lamkai khat le ni ahung lhailut ahin. Ahi chu amaho jong lunggim val. Hitabang dinmun lhung ding ahi ta. Ipi ti ding ta taona mun chu Pathen agin jiu a chu lunggim behseh a hung lhailut u hin. Oi Pu Lenkhou hin. Oi Pu Jangneo hin. Amani hung masat pen ni hi kalung mitlha mang thei hin. Kakichibai uvin. Sei ding bei helin. Keini joh chun kale til khom hoa, amaho lungmong a kiti ngai ding pi chu. Keini joh chun kapuilut hon in insunga kakihou uvin. Tao nei nei diu kati katao tilou chu sei ding umlou ahin na. Katao khom uvin. Ahile. Ahung kikou lona pen pa chu gasei leu hen. Ahung khom ginchat sanga tamjo ahung khom uvin nam sepai lamkai ho. Chu Pathen in aseipeh pen u. Keinin mi ho hin achea le evangelist nu ham khat chun adei dei asei khum ding. Nahi ti diu, nakha ti diu, ati ding ahi gel u hin. Evangelist nu hi kihamsah lou hi. Kihamsah lou. Thuphong chun ama hi hamsah hi ven ati jing. Thil kidang tai. Aha gin lou phat le akijah theina dinga chu kei hin aphong sona eimancha. Ama hi aham popo le hamsah hi ven ati jing. Min ama lunggel sei a lah ding hi. Gao vision sei dan in agel ding hi, lunggel asei hi sah uvin te ti chu. Ama tah in ahoupi a. Tunai tai gao nei sei sei tabang van na. Oh, hian. Na nampiu kisem phauvin, nam natong nahiuvin, tuchan nam na natong nauva hin kinungvet uvin nang nalung u lhei nam dih nam tunin galpi nanei tauvin, na melmateu tampi hung kon ho, asang aja hung kitol ho, hi nalo diu tam ti chu. Kakivet uvin ati chu la. Eihon isei ngam lou lou chan ho, seidoh dinga jong tijat um liu liu a ahou jing ahin. Tun naki-oina uvam. Achang amu le na nam na dihtah natohna uvam. Tunia na melmateu ipi ti nakidintepi diu ham, naneina uvam. Thal naneina uvam. Achang naneina uvam. Ipi nalo diu tam ati chu amahon kivet uva. Sei ding bei hel jing ahi. Hiti chun tahsa in chen ding nangma nangma ding nana kigel uvin, na nam na hi, ahina bang tah nana toh talou jeh uvin tuni hin ipi nabol diu tam ati. Tunin bol ding nanei tapouve ati, amahon jong henge ti kisurrender u chu Pathen masanga. Hiche Pathen lunglhaina khat ahin, amahon jong henge Pakai kabol khel e atiuvin. Ahet lou kah uva chu, hiche isei ho hi apungkal pungkal lut ahibouvin na. Ahoupina sung hi. Counseling phatah a Pathen ama tah in ahoupi hin. Bol ding nanei tapouve. Hichun tua nabol thei pen u chu ipi ham tile, ka angsung hin bel uvin nang, lung kisih a, nataonau, namitlhi uva chu keiman nagal u kasatpeh ding ati chu. Atia, hiche phat na chu amaho jong hung bohkhup uva kituhto a, hiche ni kataonau tabang chu nung um nailou, kiti le kasei khel lou ding, kasuhmil lou. Mitlhi long chot chot na chu bang nam sepai lamkai ho chu atao thei ding kigel lou hin na. Ahung taovin ahile, Pathen in nataonau kasang tai atin, nangho sepai sanga tamjo kavantil te kasolpeh tai atin. Hiche a pat a thilsoh chu kikhel jing ahi. Frontline a jong, chule igal u jong na. Hi Meilhon angaito bang ahi, ino thei mong mong lou hin, Pathen in idinpiu kichehtah a koi koi in ihet diu hin. Hiche chu amun tah lai thilsoh chu lamkai hon ahung photchen ahin. Hiche a hung sese vang hi. tuchan a hi, amun tah a hung thochen ho vang hi, Pakai jal a amaho tahsan na lhaso louvin, ading chah khe uvin amaho jeh in jong, adih in, kicheh tah a min phah thei chu Pu PS, Pu German, oi Pu Jangneo ho hin, Pu Lienkhou kiti ho, oi Pu Jangboi, Kangpokpi lang kon in ahung in, ahung sunsun vang hi, dat tah in kicheh tah in tuchan hi ading thei uvin amaho jal jong Pathen kathangvah e. Hichu akhatna nam sepai ho kikouna ahin. Nam natohna Pathen lungdei banga, kitah tah le ngailutna neitah nam natoh diu thupi ahi masapen a hi. Abana hi, houlhacha ho ahi kit in. Houlhacha ho hi May, kahet khel lou le May 11 to May 30 a hi houlhacha ho kou a, ahung ho hi gift jong ape a. Chule hichea kasuhmil thei lou le, tuni khuchan a kalungthim a um jing chu ipi ham tile, houlhacha ho, kalhacha ho hung uvin tia kouna nam sunga ana nei hin. Hichea hin ijat ham khat jong ahung in, tampin vang anel kal tai, houlhacha ho hung kikou a pat hin, thunoh bou tam hung kipan in. Hinla ahung jouse hen lang koi hijongle, apat tah jong asei jing ahin na, thuphon um phat na, koi nahi uvam, atahsang lou jong na um uvin, khutia alung op kai nam uva le, neihung patep uvin lang, itham ngam nam uva le, neihung tham uvin atia, chomkhat thipchan a, phat apeh a, chance apeh a, inga jing u. Tuchan a hi koimacha tham ngam um nailou. Hiche ni a chu mi javal ding ahin, ahung khom in, 150 kacha ho. Koimacha ken patep nge tia tham ngam umlou ahin. Hichun amaho jong ahin houpi tan. Lhagao mang khohsah ding kiti kei lhacha natoh adih tah pa chu ahi. Ahile tunin na nam sung uva lhagao mangthai ding tampi akitol tan, hichu ho koi mopohna ham? Minthan ding, a degree sang sang in nakiteh uvin. A degree sang sang chu kalhacha alen in nakikoi tauvin. Henge, aphai. Ahinla kei lhacha vang chu amangthai ding ho khamna thei a, nangmaho nam min natoh gau, nangmaho nam sunga alhung in, natu nachateu chunga alhung in, lhagao mangthai ding asang jan a kitol tan, hichu ho huhdoh ding khu, kalhacha ho nangho mopohna kapeh lou ham, hoilang navet u ham ti ta chu. Hia chu tunia hi, cross chana keima in ngailutna gal kajo a, vannoi lhatdohna dinga keiman kathoh galkai in, hiche ngailutna kei a hi nahung kilah lou uva le chu nangailut thei lou diu, najo thei lou diu ahin, namu thei lou diu, hiche hung kilah uvin kati ahi tin. Gift jong ape in, ahung ho hi. Degree u na Hiche a thil kidang tah khat chu ipi ham tile, lhacha ho hin tua hi every, chulai muna hung ho hin, Monday nilhah sin taokhomna nei uvin, jan lhah in jong anei uvin, keini jong kajao lhon in, chula testimony kidang tah tah aumin. Hiche nia hung ho tuchan a phatecha chapang lhachang tampi aumin na. Amahon aphotchen nau asei uvin jan lhah in. Khat pa jong chun apatep dinga hung kahi ati chu. Theologian khat kahin, MTh Mission sunga lenpen atu chu. Amin seidoh dau tin na. Theology a master chai kahin. Hitabang thu um phat in gal le tol nampi tabang um lai tah bel ding helou le hichan geiya Pathen a kon ahi ti thu khat ahung kin phat hiam hilou ham gaphotchen nge tia hung kahi ati chu. Kahung in ahile, kei phat in phat chun patep ding kigo pa chun kahina jouse ahin phongdoh e ati chu. Nang hi atahsan a hung jong nahipon. Jan lhah chu sei. Min seina kona nan kihetdoh a hung nahi in na. Nangin tahsan a hung jong nahipon tia ahina jouse ahin phon phat na hi ama hi kidang asah behseh a. O, chuvang hichan geiya eihe thilsoh hi Pathen mong mong ahi ti hiche nia chu ken kaphotchen ahitai ti chu. Chutah le khat pa jong chu, evangelist khat pa jong chu ni ve hin, amasan in nahung in mipi nakho ho le houbung mi hon navet ding hi, namu ding hi najah a chan nahung peipon nakinungle tipi chu. Tunin nahung tan atia. Alungthim ana kigotna ho jouse aphondoh phat na, kap lha ta chu ama na, Pakai in ngaidam in ata. Hitia chu atham jouse hi ama hina asei chu abona dih soh kei. Hichea ama tatoh a chu phatthei aboh a, tha apeh a, gift jong ana hom a, hichea asei thupi pen chu, kei lhacha ding chu lhagao mang khohsah ding ti ahin na. Chule akhoh pen khat chu, kamaicham phung geigei hin nasubuh tauve ti hi jang kei a seipeh ahin. Sum theng le thenglou nadet khen pouvin, maicham a hung kitoh ho hi, Sum ahi a, atam pou le na kipah uvin, na lhan uvin. Hijeh chun ka maicham phung gei na suboh tauvin. Hiche hi ka dei pon ka kidah e. Ti chan hi Pathen in houlha chu eiseipeh u ahi. Chuchu hin chule abana kikou hi gamsung haosa ho. Ahin, haosa ho jong jang kei kei a, dipna umlou a houpi ahin Pathen in. Nangho chihna le thepna, nangho neiya na kilamdoh khut peh ti jong na nei pouve. Gamsung hi keiman na pu na pa teu kitahna jal a, kana op khumsah, kana toupha sah na hiuvin. Tua na melma hovin na toupha na sa len jo, ka toupha sah na hiuve. Hiche gamsung hi ken Lhagao Theng a kan op khum ahin. Tuin na suboh tauvin. Kei a dingin kidah um um ahitai. Hichun khuchaga ho jong hina bang na ngailu pouvin, sum ahilou le nangmo hina ding bou na kivet uvin. Gamsung jong na kihouto uvin, sum muna ding ahipou le apha nai na kiti uvin, na kikhasuh uve ti chu, na kikhasuh uvin. Hichun gamtheng ka pe ho na suboh gam tauve ti kani le ibol ho jang kei a sei jing ahin na. Imchat ding aum poi. Ahi chu Pathen in phatthei iboh hen na kiti kit uvin. Kei a kona phatthei ahipoi. Hiche na toh gao chu na tu na chate chung uva ahung lhung e. Tu hin hiche ho hi ka ve ngam poi. Lhagao mang atam val tai na nam sung uva. Ti hi gatah a haosa ho jong thupi anei hin. Gamsung sutheng uvin. Gamsung ngah a keiman ka koi nei ve. Na khuchaga ho hi atahsa kiu hilou, alhagao chunga jong mopohna ka pe nei ve. Alhagao jong na ngailut tha diu ahi. Tah le gam ka pe ho hi, gamtheng ka pe ho hi, na suhbuh lou diu ahi ti thupi gateh. Hichang sese ahin, tah le agom tah a sei dinga chu mipi ho jong eihoupi u chu ipi ham tile, na hou na Pathen u kei khat kahi. Nangho abung abung in na kikhen talouvin, na kingailu thei tapouvin, na houpau Pathen kei khat kahin, tunia nangho jong lungkhat na put diu kingailu tah a. Keima na Pathen u ngailut Pathen kahi, na kingailut diu, na kilungkhat diu, lungkhat na put diu, ti hi i nampi uva dinga thupi kouna Pathen in eineipi u chu chu. Tuhin thudoh aban a ni che be pai kit utin, chulai a ka doh nom chu, chi nampi a dinga Lhagao mei tikhomna na tiuvin na, chi GMFDI mun a, eiti a jong ani kija kha lou, niseh in na off day ni um louvin, pung 10 lah pat in na kipan uvin nilhah lang pung 1 lang chan hi kikhopna, GMFDI mun a hin na nei jing jing uvin na. Chi hi iti a kipan a chi hi nikho ijat chi a na, tuni chan a hi chi jom jing thei nalai ham ti hin thil chin na nan bol kit thei un dem. Pathen in na gamsung u na namsung uva Satan natohna, muthim natohna, hiche ho salvahna dinga kilungtoh tah a taokhomna na nei diu, taona mei na tikhom diu ti thupi anei hi, August 31, 2023 a hung kipan in hiche taokhomna hi. Pathen jal in hiche hi Pathen mapuina, Pathen thupi mong mong ahi ti photchetna chu tuni chan gei in tang louvin akiche thei na hile. Pathen pang lou hile vang chu hapta khat jong kiche jou lou mai thei hin na. Hichan gei hi August 31, 2023 a pat na tuni nikho chan gei hi tang lou a. Ni 832 ni. Ni 800 le. Ni 832 lhin ni hi tuni nikho hi na. Chi aban hi chi be ding ham ahilou le, ipi ti na kigon uvam tia nan seidoh kit thei nalai hon dem. Iti chan chi ding ham ti jong keiho mihing hina, eiho decision kila thei dih lou hin. Pathen in aphatai ahilou le hiti chan tauvin ati tah a hi. Thanom tah a chimtih neilou ani sia hi. Taokhomna pan kila jing ahi. Aban le thudoh ani che be pai kit tin, chulai a ka jah dan hi, Sir Sei nangin, every Saturday hi free counseling class na nei jing jing e ti jong akihen tulai a chu na. Chi counseling hi ipi tin na bol a ahilou le, mi ijat tabang in phatchompi na nei tam tiang nan seidoh pi kit thei nalai dem. Kipa me. Counseling hi akhoh pen tah khat Pathen in lhagao mang khohsah ding thu nasatah a tu chunga jong hi in phonpeh u ahin. Chule galsung meimei ti talou a, ministry in taona tibukim lou ho jong hi counseling na kibolpeh jing. Chule adeh a taona hung ho hi a Apenthah lou uva le Satan in kichepna nei jing kei diu. Achuti le khamna thei henlang thil chom chom a lamvai ding tampi ho hi select kabol ji hon a gal masanga pat na chi monthly ham weekly ham ana kibol ji hin. Tu gal sunga hi athah beh a every week Saturday seh a hi counseling hi kan chepi uvin ahile. Tu last Saturday chu vel 115 lhinna hin Pathen jal in vel 100 le vel 15 lhinna lolhing tah in kachai thei uvin. Chule hichea hi counseling khatvei kibol a hi mihem alhompen a 60, 70. 60, 70 hi vel ni vel thum ham khat hin tin. Alhangpi a hi 100, 200, 220, 30 ti ho hi alhangpi ahin na. Hiche lah hin Pathen jal a counseling kibol jeh a kikhelna nei tampi seithei aumin. Phatchomna nei. Abang khamthei case ahin, chule adeh dia lhagao boina suboi ho ahin. Phatchomna nei ho hi kisei le sei di tam ding ahin na. Khat kan sei di bang. Na. I sopi pau khat sumil thei lou. Ungam, ungam kati honin. Cha li le nga nei ahitan. Ajinu jong adalhah ta chu. Khosung mi jong ama hi ipi ham ning kital leu alon ji koima chan heta lou. Insung mi hon jong alemu dau ta chu. Ipi ham alon ji bei hila ju addict. Khamthei chu 24 hours ahi ta chu abol phat na. Achanu khat jong chema satna asat lih khel, ichan gei dinmun chu ahitan. Ahin pui uva chu bul kituh ta chu, chena kihen ahitan. Thilha lhagao boina vop ahitan. Ahin aboipi di jong umlou, asopi numei khat um, ama chu ji neidoh. Kiphalam sasa a, anungsang ho koma chu, Amazon te koma hi. Phat chomkhat ahin kilahdoh, a upa hi pungkal khat, pungkal ni taona ahin pui chu. Kiphatlamna dim jing. A upa phat ding chu la dei. Aman aphat neilou, aboipi di dang la umlou. Kan hetdoh hon phat na ama chu. Phatecha in ama jong ka umsah uvin kan boipi uvin chena kihen ta chu. Ahung lhun a ngol ngol a kipei min in houpi kichai ji. Kitoupi khu vah vah hen. Hitabang koima na lona ji hetlou nunga. Chulai a taona thotho a kan boipi hon a, counseling a, phatecha in kan jaosah uvin ahile, counseling a thu ahin ngai a, lunglut tah a thu ahin ngai chu ama hin nom asa diu, asa diu, asa diu, kicheh sa diu, sa diu, Pathen thu chu nom asa dan chu. Ahile, achaina lang kan phah uva, taokhomna kan nei uva, kilhanna kan nei lang uvin, ama hi gelkhel lamin Pathen achunga na atongin. Chubanga kinepna umlou nunga chu, mitlhi long chut chut na taona ahin nei a, akah a, tola chapang banga kisih a, Pathen lhatdohna kicheh tah ahin kimu chen a, naosen kang kah a, mitlhi pum a kilih chu. Keinin jong kakap lha jing uvin. Ahile hiche a pat a, ama hinkho kikhel le, aphatchomna, Pathen loupina kamu ipi ham, sumil theilou chu. Ahinkho hung kikhel a penthahna nei a, chubanga min alungdon a, chubanga min atijat pa chu tua hi phasel a kile a, kum bon lhing ding tan na. Ama hi khaini cha anung mom lou ahitan. Hichan geiya chu hinkho kikhelna nei pa chu. Ama chu kan min phah thu hin mi tampi hin na. Pathen jal a asang ajan kikhelna vang anei tai ti hi, Pathen naitohna ilolhin nau khat jong chu counseling chungchang a na. Chomlam tah a kan sei nom. Kipa um lheh jingin Pathen naitohna uva lolhinna thu ho jong hoiten report nan pen. Tuhin aban thudoh ani che be pai kit utin. Chulai a kadoh nom chu tu chunga hi, gasei dinga kidemna ahilou le viral message ho jat jat, circulate ani hitan social media dunga na. Chulai a kadoh masat nom pen chu hiche GMFDI hi ahilou le, thilha ho ahilou le Koubru Lord Shiva ti jat jat hin WhatsApp message ho po a, kidemna in adim lha jingin, chulai a kadoh nom pen chu ahile, thilha in amangthai ding ho, huhdoh uvin ati na diuvem ti jong hi question kalungthim in ahung um in na. Madam, chulai kah hi nangin hilchetna nanbol thei. Henge. Thilha chun itia jong lhagao mang hoina tilou ding ahin na. Tuna Pathen na itiu chu athilha toh chun kidou ahin. Thilhan damun a puilut dinga mite aboipi, eihon vangam a puilut dia kiboipi. Hiche vangam a puilut go ho chu Pathen na kiti a. Hiche damun a mi puilut go pa chu thilha kiti hi chu o. Ahile tuna eiho tahsan chaten iboipiu chu mi jouse Pathen kom lhung hen ti chu Pathen na toh hon iboipiu ahin na. Hiche lhagao mang ihuh a iboipi laiya thilha hi ahilouleh thilhan, thilha ho hi tiu le, min a thilhan eiho Pathen kom ilhun ding le nom louva, thilpha le dei louva. Hiti chu thilha chun lhagao mang huhdoh uvin iti ti thei dam na. Hiche chu jou ahitan, ama engset mana, thangset mana ahilouleh khat in atoh chu, hat in hang in ti sanga, hiche chu tahsa lunggel sang ho, tahsa lunggel pu hon asei ahiuvin. Lhagao mi hon sei thei ponte. Ken jong nang hiti chu nan sei thei pong kate. Na. Jukham jing pang ho thilha ho kiti thei lou chu. Akham vanga chu thilha ho hilou chu. Thudoh. Thudoh ani che be pai kit utin. Chulai a kan doh, continue, kan doh pai kit nom hon chu ahile. Chulai GMFDI hi ahung lendoh tan na, ahung khangtou lheh tan. Chi ahung khangtou lheh tan, worker jong ahung tam thim tan na. Chulai a ka doh nom pen chu GMFDI muna kimangcha lhacha ho hin na, lhalo napeh hon am, ahilouleh lhalo nei uvam ti jong hi nan donbut kit thei hon diam? In jong kinei lou a kon. Ati bukim lou 40 ho jong, sponsor mi khat kana sei jing in na, tuni jong mi vannoi in amu ding ahin. A sponsor mong mong a, ti bukim lou ho ana ngailou, ana sponsor chu Pa Thangkhomang kiti pa ahin na. Lhakhat na 1000 khat ana pe. Adang chun mi jousen ikithopi na hijongle ka dam sunga tia ana kiti ma ana bol chu ama bou ahi nalai. Lhakhat na 1000 sponsor kanei uvin. Chule lo kiti chu vana na, manbei a kamu chu manbei a kahop bou ahin lo, tahsa lo chu ken jong kanei pon, katoh khompi hon jong khatcha ana nei poi. Tuchung in GMFDI mun hi nasatah in, koi ho ti ding ham khat in na. Asuhminset nom u ham, ahilouleh circulation aphalou lam tah in, social media a hung viral in na. Sadhu khat, sangkhol ni kia pa hi. Chipa toh hin, GMFDI mun lim hi mun tina ani khat bou in na. Chuho toh hin kithouva, ahilouleh thilha jat jat ahung in chi circulation hi, chi Shiv Sena te toh jong hin nangho hin na, relation anei uve ti thu a hi, picture ho hung viral chungchang a hi nangin ipi ti donbutna napeh thei hon dem? Shiv Sena te jong chu eiho India gamsunga na, Hindustan a dinga lamkai khat natong khat hiu chu la hi, eiho India gamsunga na jat le nam India gam puna mi khat kiloikhom khat hiuvin tin na. Shiv Sena ho chu amaho toh eiho itoh khom a, ankong iso khom na diu lampi jong um kasa pon. Koi ho khu Shiv Sena ho ham jong kei deh deh in he jong. Ti chu ipi ham, kachang tah jong kahe deh pon. Hiche va lim hin vai, lim hin sem khu kagel khel u le gal kipat ding la IBMC founder pan ahin sem chu hi deh ahin na. Hiche chu, abol son son, abol son son u ahin. Mistress India, Nagaland nu hi na. Ama hi toh Miss Manipur hi, Hindu ho lah jong hi, apha na phau chu amaho hi, thilpha bol um chu. Anat Ashram kiti ho na, genthei chaga kithopi ding, sandal jong abu lou keng kiva va diu na, amaho khun. Hita thilpha bol nom mong mong um chu amaho lah jong khu. Amaho jong chun ahou a Pathen u lunglhaina ding khu natoh chu, tunai ho Pathen hou ten thilpha ibol tabang bang uva hi na. Hiche va hi kahet khel lou le, hiche Mistress India nu hin, anaonu hi Naga ho hi a, anaonu hi chilai a ana dam hi chu, taona hung kimansah. Ahile, amaho hi, umdan chu Nagaland, Manipur, phaidung ahilou le, Sangkhamun, hoilai lai, villa hung dan u chu. Ahung nauva hi, kanaonu jong hi, ana damna mun chu, mitchol bai ho jong um in, kanaonu damna mun chu ata, hiche Naga nu chun hung kilhon jeh uva chu, abon uva ahin kijot lutpi. Keiho jing ka ai kana nang the thu koi hung dong kahet lou piu. Ka naonu na taopi hon chu kei nao hi, kei Mistress India kahin, ama hi Miss Manipur le hi na ta nungah khat tama chu hung hana. Hiche kol ho toh chun hung kilhon uvin. Hiche va chun leitol a khun ading uvin. Hiche nu chun, Naga nu chun, iche hung in lim kikap piu te, lim kikap ding hon na nup uvam atin. Min lim ga kikap ding ti chu kida thei lou chu. Pathen mina kasen sum jong cheng khat cha ipi tau le Pathen in ahe. Macha cha keiho kithopina sum imacha pia hung ahipon. Hiche Asaram dunga chaga homna dunga na, dinga von apu ho chu jin tah ka bu, anu nang jong na hup hita. Alin, alin thei khu, packet ni packet thum an pouvin. Oja pu jin jong acheng thei pon ken na kasei in. Na choina ding mun ma chun choi uvin, hiche lai mit chol bai hon cheng thei pon te che katin. Sum cheng khat jong adalha pouvin, macha cha kithopina jong nei pouvin, amin u jong kahe pouvin koi jong. Ta, a banner la koi pi ti ho mo kita jong kho min jing jong ken kahet lou ahin na. Hiche chu mi ahung a lim kilau te, min na damna ba min mit chol bai ho kavet nom te le, na ho na sang kho lou sa na ta no ro thei lou chu. Hindustan mi kihi chu le jong. Na, hiche jou chu bu ni ho jong hung chu la. Na um dan chu kati mi hiche chom chom mi mun tina min mit chol bai ho chu lungset na vet nom a hung ahi in. Hiche chu ipi ama kasei chu me. Asei hon jong tunin gel u hen kati chu na. Pathen mi khat nahi a, Bible sim a lolhing jing Pathen hou khat kiti chun jou asei a, asem thu a, hiche chu tahtah tabang a media a viral sa chu aki-oina dem kati chu. Koi hijong le. Hiche chu Pathen khut na kei vang kakoi a, mai jong kama pon na. Ahile amaho toh chun relation jong kanei pon, amaho chun makhai jong eidalhah pi pon, Pathen mina kasei. Ken kakou jong kakou pon. Hung uva, ti Bukim le ho, lung ase tave, ti uva, lim a kikap piu la phai jing ipi asei am. Ti chu kei gel e. Amaho toh imacha relation imacha cha kanei pon. Chulai kah chu hoiten hilchenna nan pen. Tua, allegation, bol, bol. Allegation jat jat kibolna chungchang a, hilchenna nan pe hoi. Tuhin thudoh aban in iche be pai kit utin, chulai mun hi lhagao bu ahilou le, thilha vop iti diu ham eipao a chu ngai behseh hih jong le na. Thilha vop ahilou le, kaose bol iti diu ham chulai mun hi, akiha janna pen mun ahitai na. Tuni jong chu kahung lhun uva pat a kangana meimei u jong chu pung 3 sung beh hi maithei hin na mi na taopi uva kihon jong chim deh a kani ngau. Thilha kimat teng phat lut ji chu na. Chi chungchang a kan doh nom chu hile chulai a hi, lunggel khat kanei in na, amasa chu kani dong tai, ga kisei mai hen lang hile, kaose ho hi na, apeng thah thei dem tiang hin nan answer kit thei hon dem. Kaose chu thilha chu ti pen thah doh. Thilha chu khat chu kao kiti chu na lhagao theng lou hita chu lhagao khat chu. Achu mo peng thah thei lou. Abol eiho tabang a chu um thei u na. Ahivang a mo hi peng thah thei lou. Amaho hi leiset mihem lim a mu uva na. Aban le allegation kamu kit jong chu, kaose umpoi, thilha umpoi, abol thu hi kiti ho chungchang jong hi themkhat, nan belap thei diam na. Ana ho chu in ikou a na. Hung nauvin, hung uvin kiti hilou hintin. Mi akho helou a hung kipulut loi. Apum a, asam jong um talou a, nal lha hung kipulut loi. Avoi hi chan chan a pu a insunga eh che le le loi na. Ala kho helou loi, aham thei lou loi, amu thei lou loi. Iti hung ki report jou ta dam tam val. Asom aja, asang asang hita chu na. Hichu chu hung ting le, ei zero kahi chu, mihing kihi chu na le. Pathen chun achate bei a na toh thei lou. Thilhan jong mihing bei a na toh thei lou. Hiche thilha chun koi chu atarget na engbol ham tile mihing ho chu engbol. Hiche mihing ho asuboi ho chu koi mina dam dam tile Nazareth Jesu mina bou dam te hichu. Hiche ei chu zero kihi in Pathen lhacha ihi jeh uva chu Pathen ei ngansena kin chu kitong a kitaopi a kitham a hicha chu amaho dam hichu. Asudam jong Pathen, ei nganseu jong Pathen. Hichu Pathen natoh ahi. Mihing in kijudge thei lou ahi. Kibol thu thei lou ahi. Tuhin thudoh aban in iche be kit utin, ipi jeh a na, Laimun hi mi tampin allegation jat jat nabol khum uva, GMFDI mun hi thilha kihouna mun ahi ati thei u ham ti chungchang jong hi, in jou a chu themkhat nan tet jep in na, chi chungchang hi ipi jeh pen ta thilha kihouna mun hi kiti thei jing ham na. Sei lou ahi. Satan enemy chu na, eiho a dinga, Pathen gal lenpen kihouna mun hi kiti thei chu, themkhat hilchenna nan bol thei hon diham. Example hoi pen chu, Jesu chu Nazareth khoa ana peng chu le na. Thilha ho anodoh a, mitcho albai ho adamsah a chu. Nazareth kho mite chun Jesu chu ipi ti akou uva. Beelzebul lengpa ti chu. Hichu amahon mi ana suhdam kha lou. Na, thil kidang ana bol thei lou. Hichan gei tahsanna chu ana nei lou jeh uva chu. Jesun ahin bol phat na chu, alung u dongin, acha thilha ho chu lungkhampi talou uva, ana ho boipi talou uva, asudam pa joh chu thilha ngoh chu. Ahile tuni chana kapen a pat na inam sung uva, Christian kahung hi ni kapen thah ni a pat na, ahile pat, khu kahin hetna pat na tuni chana. Pathen lhacha khat in tunin hiche ministry tobang hi aumin, damlou ho chin, thilha vop ho doi lah a, akithat ding ho lah chun ahing ding ati hi ken jong kahet lou chu. Mi gamdang te kana otchahna kana kah chu kei lou. Mi jat kikhailih hitam, tunia nung chu kikhailih go chu la. Ajat chapang nu nahung va kamat nu chu na. Hiche nu chu Motbung te hi a. Ahile tunan pui lou le kikhailih ding ta chu la. Abana ready kigong tup ta chu. Ahivang Jesu mina ihuhdoh man u chu la. Hitobang chu ana um lou hi in na. Hia chu tai doi lah a thilha sanga ho imat, imat, imat nu le, ati lah chu mi agu a thi a lhai a ngol a boi a, ahilou le saki ahilou le jantara mantara sungku pouva. Ahita chu ikijan uva na, todunga savun pou iladoh uva ti chu, ipi pi 7788 ta number pouva maicham sem ina kipui chavai un. Pathen loupina ding tunin kanam sunga hangsan tan senge. Kahung Manipur kahung lhun a pat na hiche hi kantin ahi tunin. Ating jou tobanga kakigel ahitai. Hallelujah. Pathen kathangvah chu. Kadou pen le kapohnat pen chu hichu. Kelcha kikhap khat na taona iman uva. 777 a iman uva. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen, number pou isem uva, cross lim pou isem uva, milim pou isem uva. Ahi cha chu kidai chavai u ta chu inam u hi, dihlou chu me. Hia chu thi jong lang, hing jong lang ta, kagam hi kandal chu kapohnat jeh a na. Kahina ka service a bon a kadalha kandal a tuni chana, hiche chu kaboipi hin. Hia chu kei vang chu asei u hi, Pathen kathangvah, kalolhing tai pa ta kakipah e. Ajeh chu, Nazareth Jesu mina na katoh chu Pathen in jong ahetna min jong ahet chu la. Ahung ngam lou, a confirm lou khat, hou jong kibang behseh lou na. A isi a na muma ta Seventh Day a galut jeh chu, mi holna mai mi ham khat. Ahilou le an, ipi ham thil um chu la. Ama a sosti ahilou le viewers ham khat, view ham khat umna di mai mai a. Mi khat hita chu, kei chu min eihet ta jeh chu eidem le, a viewer tam hi chu kati. Adang khat kidem kha lou a, kon ipi dia ti dam. Athu chu kati na. Ahia chu ama dinga jong cheng khat cheng ni amuna kahi a, a Pathen thu la sei di la nei lou a na. A video chu an sem a, mi kei video an sem a, kana kho viewer kong khang chu. Kalungthim a khoh poi a na, midang sangin. 1000 2000 kimu jong le, achong la toh da tham ding hengap lou chu. Vohsa neh lou ding, vatot neh lou ding, seh seh chu lhagao kiman thei lou chu. Ahia chu kei in dem le, mi ho khun, Chinkhola man dem an ti uva na. Mi ho khun vui an ti uva, ahile. Tuna support jouse khu Seventh Day a nung lut diu hiti le, khat cha cha nom kit hi ve to, thu la kit ta hi ve to. Ahi ti ti chu bou chu. Hia chu ama khu kei ei support na kagel hi bou. Ne thima. Ahia chu lai thilha kihouna, thilha hou thil. A thilha kimana niseh a namu a. 100 hilou chu asangin eyewitness anei chu. Hoi helou vang kipulut jia, kimana kiho site kai ve, thilha kai ve tamin, an dalha phat le khu hi amin kipa thu sei a mi ti lam lam a, hiche chu nang gal a pat na hung jong hung ngam lou. Na, phone a thilha, thilha na ti pia pang da mo. Nang phat china thilha nang mu lei pon. Ata thilha hou mo mo ne na ti le hung nang hil tong o. Henu chi nga ta ne, taopi te hen thilha hou ne hung ti ta ta. Hichu hung dam da tao han thilha hou, thilha an chu chu bol thei ding. Thilha mani hiu chu me, thilha hou hilou. Pathen kanam a thilha manin na, numei hijong lang kachi ding ahi. Kagat, kacho, kalo, kadalha, kei kahung bou chu, kanam a dinga kipedoh a hung kahi bou chu. Kahinna jouse kadalha. Hun khat lai kei jong Pathen sangtah itun hi bou chu. Tuna zero a kam le atahbeh a khu igel uva na. Zero chu kahina chu tuna. Hijongle, Paul in katoh seikham kakitoh re ati chu kei jong kasei di tampi kanei chu. Hiche ho chu mihem chu angaina chu iphat min Jesu pan Beelzebul lengpa tia. Tuni chana Jesu ahipoi Juda gollhang ahipoi ati thei le eini chu kate. Ipi asei da diu tang chu sanga lin in toh cheh cheh diu kati Pathen na. Ipi an sei diu tam cheh cheh diu kholou. Ame vival kiholna neiu hija. Midang a kidem kha sang kei kidem kha kha vang pha chu. Kipa aumin hoiten hilchenna nan pe kit tan, chulai hin thudoh ani che be kit utin, chi hi last second lang hitan tin, chulai a direct a allegation kani mu chu hile, chulai a ajipa sepai panna mun a kum 10 val na aga umpi a, magic, ahilou le ipi pi magic ham na, Kolte ashram dunga, ahilou le ipi pi ham a magic aga jil a, chi magic ajilna a kona chu nampi hi alhim ngol ahi kiti ho jong kani mu in na, chi chungchang jong hi themkhat donbutna. Ahile, chi magic kajil ho, hichan geiya chu aga jil in an he ti ho chu, iti dan a tuchan a, media a hung diu chu la, hoilai mun a kajil ham alim jong an choi diu, athu jong an choi diu, ichan geiya hoilai lai kajil ham ti chu ahung sei kha vang. Asei dih lou na. Hichu chu blind na lunggel asei u hi a. Kum 19, 19 years ka gamdang kajot na hi. Kei Pathen natong a che kahi a na. Pathen in lhagao sim jou lou tampi lhagao eimatsah chu. Na, tunia IB langa natong ho jong um ve ta, official ho jong, amaho jong, na chu contact thil kidang tampi, tui lunglai jong Jesu na kha ta na. Hindu hon Pathen amu na dinga na. Ahilou ta, akithopi e, ati ho, sipsei na hon. Ka insunga kanei kagou jouse, Christian kahi jeh a in bulu uva hung khet chim ni uva jong chu, kanui a kakido a tuna amahon jong Pathen hou um ta chu. Ka in hung suchim ding tia chu Christian amu ta chu. Santosh kiti pa lim jong kakoi. Christian kahi jeh a, Christian doh hon ichan gei sugenthei nei nei u. Ka in a ijat hung kon u, na, attack hung bol u chu. Kachang kahi vanga chu, Jesu toh kapan jeh a, hiche Pathen doudal ho mi 50, 60 hung kon ho chu abon uva, zero a kinungle u, kasam jong jong atoh kha lou. Chule lhagao tampi baptize, tua IB a kasei pai ho group ma jong jao ve, intelligence official pa hi, Kakching a natou jeh a tun hoilai tou tam, iloi ngai tah pau hi, anom nom in a contact thei chu. Ama hi eyewitness, ama hi miching le khat hi amahon ana het chu. Ichan geiya ama anu meithai nu toh chun kakithu a na. Lhagao ijat ham kei kakipah in. Lhagao tampi kan kiman in khatvei baptize bolna mi 30 val. Pastor pa khut na kan dalhah na. Tang Pastor Raju kiti ho, Pastor Thomas kiti ho, amaho thu hung ol lang le hung diu chu. Testimony hung sei ve to. Pathen in mithi nasan jong kakaithou ahi, gamdang a chu. Atahsan u ahat dan chu na. Sona Bahai kiti pa chu athisa hitan Pathen akaithou nalai. Hichan geiya chu Pathen in gamdang a eipui na le eiman na kasei jou lou. Haridwar UP muna blackmail ibol uva, ipui mang uva. Nata nasei ho, hoilang magic ipi dou natin. Hindu chu jan le Pathen helou chu jan eidou vanga chu loi meithai pi khat toh keini chu kakithu hon a na. Cha Canara Bank manager nu anu chu hichu chomkhat lai hung tou nu boinu nu chu na. Ama toh chun meithai nu chun a so kakila ana sun a jan a Bible study mun sagi mun get na kakoi ji hon a. Kichol uva kilometer 20, 30 a jan le kalhai hon a lhagao mang kahu hon a mi Pathen kahousah. Pathen hin ho ho chu tua jong live a ikou uva thu iseisah thei u chu. Na tulai phone khang hitai a na. Hoilang amaho, hiche chu se tun umdan chu, aum lou dan dan chu, donbut thei jong hilou chu. Iti dan a chu Pathen hou khat nahi a, na gache a Kolgam, Kolgam a Kangpokpi kikhel lou chu, Kolgam iti le mo gim nei a gel u chu. Kolgam a chu na magic na gajil a, ipi a na ja doh. Pathen cha khat nei a, magic chu ipi ding nati doh, ipi dam magic kiti chu. A magic bol ho kiman a, a magic bol ho Pathen kihousah dinga kiboipi a ipi magic la. Hichu chu aum lou val kisei hitan na. Ka testimony jong kasei sei jeng ahin. Lhagao mang man ding le, inam pumpi Pathen kom lhut dinga kouna chang nam mite ihiu ahin eiho hi. Hichu ho chu kidemna chungnung pen a kisei hin. Atua YouTube, Facebook bol a, Pathen thu khohsah talou a mi min khat pana mi dem dem ho chu, chu chu thilha doi le kau magic kiti chu, chu chu bou chu. Eihon chu chu inei lou pi uva. Koi target khou, koi dem khou. Koi mitmo ding kihol a YouTube isem khou. Na, eihon kibol eihon. Jesu bou kiboipin. Adamlou inam mite Satan atha gon ho kiboipi. Lhagao mang kiboipi. Na, ijong kithaman lou, bu jong kinaman lou a. Pathen na itoh in, itoh chu Pathen le ikikah a bou chu mi chu chu mah ding jong hilou, hetkhel ding jong hilou, a Kolgam a chu nanop lou chu magic na gajil a chu ipi chu, ipi hung kipur, ipi jong hui chu na proof la hin choi tang u. Na, hoicham magic kijil no chu hin pu uvin kati. Ichan gei a mu uva he na. Ka umpi jouse Pathen kan housen. I nop le ta jong, phone i bol uva, live a i bon uva i kihou thei u hi Pathen ka housah ho ta na. Eimi hile, Nepali hile, Bengali hile, Himachal koi hijongle ka umpi phat phat Pathen kan housah e kei vang chu. Tuin, thudoh achaina lang ani mano tau tin, tunia hi, tu December sunga hi one of the most burning topic iti diu ham. Topic la a kya ho na pi nu na. A ha sei pi nu hi, hot topic. Ya, hot topic pi ni. I ho jouse, koima ni hei lou diu in ka tahsan in na. Leiset khang thusima ani um kha lou na. Ani um kha lou, 5 December, Christmas, GMFDI muna hung kimong hi, nan man hi ti diu ham na. Chi chungchang hi themkhat, ipi jeh a 5 December chu Christmas a nahin man u ham ti hi nan sei thei, hilchenna nan pe thei hon diam na. Henge. Chi Christmas chungchang thu hi, adih din tulai tah hi, mi jousen abuipi le hot topic. Ha, buipi pi nu. Keiho vang chu kalung u adong poi. Tinge. Ajeh chu tua abuipi, adih poi, dih ponte ti ho jong chu kidong a jongle hiche nikho hi ti sei thei ding koima cha um dih lou hi. Hiche Pathen thuguh ki-im khat ahin na. Koima chan akum akhang akhang hichan ahung che vang a hi Bible a hung kimu lou. Chutah le, hiti mong mong hita phochen thei le, asei thei ding tuni nikho chan a hi. Mihing khat jong um lou ahin. I vangpha uvin, Pathen in eiho nam mite, tahsa ka nam deilhen, Israel te banga chu lhagao va ka nam deilhen, ka lhen angai e. Hiche ka nam deilhen nangho mite nahi tauve. Atia nam deilhen khat hina chu, Pathen in ngailutna sangpen a, anam deilhen te koma chu thuguh a-im ho hi ijat ham khat iseipeh lou va hiche nikho hi hung jao ahin. Ache hethem ho dinga kipa umtah ahin. 2024 December date 5 a Lhagao Theng vilna um ahin. Chulai muna hiche nia chu kicheh tah in aseipeh u ahin. Tuni nikho hi vannoi lhatdoh dinga mihinga kahung penna anikho chu ahi, tia ina phonpeh u ahin, chuna melchih diuva thilpha koima kana hetsah lou, koima nam koma kana phon lou thuguh, tunin kachate nangho kahetsah nahiuve, tia ina phonpeh uva, chunia hung khom ho jouse chu kipah tah a, hiche chu ana kimelchih ahin. Tukum 2025 December date 4 nin jong Pathen a ngailutna chate hung vil kit uvin, hichea jong hilchetna tampi eineipeh tauvin na. Hiche anikho seh hilouva, anidan phat geigei a eihilchet uva, hiche nikho hi van muna thomhaona, van mite hon, vantil ho dinga lhalal tah a keima eilhah nikho ahi. Hiche leiset a nangho dinga hahchangpa kipana nikho ahin. Hia chu hiche nidan phat dihtah chu Pathen in eihetsah uva, Lhagao Theng amatah, van mite toh, vantil theng ho toh, hiche nikho le phat nidan dihtah chu mangkhom dinga jong Pathen in thupeh in anei uva, ana kimangkhom ahi. Ahung jao jousen lamdang asah in, keiho gel a kagon u hilou, Pathen kamchang sohna, Pathen seijah a kimang. Tichun jan khang lai in limna, lenkhom, la sahkhomna kinei in kidang mong mong ahin. Chua la kisakhom chu ahung jao jousen ahet ding ahin. Hitabang la sahkhomna anop dan pa chu ken jong kahet kha lou. Chule hiche date 25 December chu kidem a kitaimo hilouvin na. Tuchan a in jong Jesu chu apeng e ti itahsan jeh a chu, anikho chu hoichin kimang jongle khoh lou ta. Jong speaker khat kitao chu, namdan chu 30 years sunga chu Pathen thu hung kiseina hi kum heiseh a hi kiding chu speaker a kiche chu na, kingai khalou kisei chu tuni chan a hi. Ahile kum seh a speaker a kache hon a chu keinin jong koima cha kho koma hi 25 nin Jesu apeng mong mong e kati kha hon lou. Miching mithem hon na, Jesu pen hi iseidoh theina diuva chu nikho agon a iman u hi kiti soh kei chu. Ahile tunia Pathen in athu-im, thu kiselguh, thu ki-im, ina jah kha lou, ina mu kha lou, angailutna chate ahin seipeh tah jeh a chu, eigon thu, eisei thu hilou. Hiche nikho hi nana mo kavil ni. Hachang pa na kipa ding ni chu ta eiseipeh phat na chu kimang hin a 25 chu adih tapon ahilou le, man talou ding kiti hilou chu, anom nom in, dan chu advance a jong man thei, kholou pi chu la, kimalou, kidem jong kidem lou. Ahile, iman ji mong kho le advance Christmas iti vai nop nop na bu kihon vai neo chu kipa ja lou ja na. Ahinla tuna nikho chan ahin sei phat na chu nampi in laiya lunglut tah a kimang khom ahin, in aman pau chu Bible a 25 in Jesu apeng e ti jong kijih lou pi chu me. Lekhabu dang a jong kijih lou pi chu me. Na, kihe lou pi chu me avanga, Jesu vang chu peng hi chu, apen chu he no, hiche aman ana im hi chu, vannoi mite koma na. Tuna atahsan achate ho koma aseidoh tah jeh a. Len behseh, kidang behseh ahile, ulta totna changa nei kit u ta chu. Thil jouse nikho hung lhung ding chu Pathen koma na. Hiche ni teng le chun, akim lou kim tan tin, achamkim lou sing chamkim tave ta. Atua chu ipi bana. Ei jing jong ilungdong a kive tua kei niu. Pa kati jat hon dan dan chu. Henu, chi hemo kiti ta chu. Chi bang ta hi, kisei thei ta chu la, Pakai kama kijah phat na chu. Kinel bou tam na ding ahi. Kinel na ding nai sai lou. Ani kho dih tah pa chu Pathen in ngailut jo. 25 kitai to ma kimang jong hilou pi chu. Chule Pathen hi nikho a boi jong hi dih lou. Nikho a boi lou. Nikho jouse ama dia kibang bou. Nge, chi laiya, Pathen in hetsah ti chu nan sei ahile, tulai tah a hi social media, mi in aha nuina pen, totnopna, na ha manna pen u hi na, room sungin Gabriel Vantil in in nge ti tabang ho khu na, mi jat jat a sem uvin. Ahung kimu jingin chi chungchang jong ho themkhat hilchen na nan bol. Room sunga Gabriel Vantil in ngau hilouvin na. Hiche i naopa u khu Pathen in ajah ahi chu. Ale tuni chana Pathen in natoh ding teng le avantil te ajah chu. Gabriel hi thusah ma, Jesu Christa pen jong chu Gabriel seina ahi joh chu la. Na, thu hung thahsah ji chu Pathen in. Amite ahoupi ding teng le kati na le. Hiche dinga chu, hiche Pathen ami jah i naopa u chu Gabriel vantil hung jia ama ahetsah ji chu la. Na ama sunga hung eu ji chu la. Hiche hi ahet khen thei lou ji. Chulai boinau hi, tu chunga hi alima a Gabriel momong, ahilou le a Pathen momong, alima loupina toh atah a mel a mu thei a, i hung vil u hi nailou. O ati chu. Na, lhagao va. Lhagao va o a i o a ka hung vil nei ve. Ati a chu, a o pa chu thu chu na. Thu chu hin, Pathen in thu a o a chu i hung houpi u hi a. Ale, a Gabriel mopohna chang phat le, Gabriel o thu a ama mopohna chang hung sei. Chuphat le, amipa chu, ama hi nei u si, a khohet nei u si manga. A chu kijam ding, khohet talou ding, ka kihoupi. Chuphat le chun, Gabriel ham, Pathen lhagao ham ti pa chu ama kona chu. Kihe ji. Kihe ji ahi a chu, ama chu. Hitabanga chu, a um phat na chu. Ka ga chi le. Ana um e, ina nge e ti chu, ahethem lou ho dinga vang chu, lungdon. A Gabriel chu na kitung lou, nao chu na lhu ta chu, ana kijam ta chu. Lai ka chu. Kei hon an ka ne o, ama hi, ka vet le ana ne, hoilang gei tam ki, ka vet le um talou. Room sung langa chu rumal langa ta kal ka lut le, ana kijam ta. Khuti le thuphon um e ti na hi ta chu. Cha chu, oi pon a dal lut le. Keima Pakai hinsol Gabriel kahi e na. Jing nikho pung khat, ani dan khat le, angailutna nam mite toh Pathen na houpi ne ta hung thu hung pi hi chu. Ahi chu chu kisei a mi aton ho nom ho dem dinga chu, ahung hechen lou dinga chu ngol hui hi chu kati pi kioimo diu ham na. Ami jan mangcha jong matna ding lunggel nei a taona mang lam lou a, min ahi chu ho chu ipi chu kisei le kidem le min nui dem mi ti dem ti chu mi i boipiu chu ho chu hitan tin le. Ahi chu chu tiang chu kikha da ham na. Athuchang pa chu chu poimo chu na. Akidem khel u la mo thu chu vang dih ham dih lou ham. Pakai a kon ochang ham, ahilou le Satan ochang ham ti a thu a kona chu matto di chu. Matto thei ta chu. Ni jon langa chu atil a chu thu um ahin, thu chu Pathen toh um ahin, thu chu Pathen ahi tia. Pathen chun thu dimset a thu kihol mo lou lai ana. Thu ngan changa thu a hung houpi. Thu ngan a hung houpi. Pathen thu dihtah ngan chang chu. Aphotchetna chu na. Lai kah chu kichehna lou ham. Kicheh ta chu. Amaho chun avantil mong mong chu room sunga na um a. Mu thei a. Kati chu amang Gabriel chu man pha po vin ana te. Nga khat no hon tia kha lau hi a. Na mom kin hi chu, ei pa ti sei ta ma. Impossible, ahi thei lou a gel jing u ta chu mo dinga chu na. Hi thei lou thil. O a ka vil nei ve, ati a, o ngan hi chu. Gabriel o, ahilou le, Pathen lhagao o, ti pa chu na. Pathen Lhagao Theng vil ding phat le Gabriel chan sol a hiche nikho, hiche phat le hin, i kisukhom thei, i ngaikhom thei na diuva chu thu ahung pe masat ji ti. Alhangpi a lhagao mi na, taona mang mi pengthah kiti chu boi lou ding. Hicha hung boi thei mi kiti chu tahsa in eiho bangin um jongle, ajo a nasei lhagao pa chu na, soh jong sohcha thei talou diu. Alung ahimo le mi apeu, mi atom u, aliu na. La hoi khat apha khat um le tha ding, asunga nao nehdoh ding, adong laiya tha ding, amani nupa, amani loicha khan ding ti ho, adoi le kao ho, chu bou chu mi alhangpi a. Chu chu ha lungkham jong kasah, ken kahet tau chu. Amo mo a, akisei nom lou vang a thil jong tampi kiphachen ta chu me. Mi amaho ta thilha chu Jesu mina kiman ahi jeh chu control ahi jeh uva chu na, vannoi jong amu hi la, koi a helou lam louva. Amaho dinga chu hah hah hi chu. Ngaithar a mam ding hah hah ding. Ahi lai dem ti louva chu pai dang um talou chu me, kikidam hi, kikina chu. Fight, kikidal hi chu me. I gal lou ahi jeh chu na. Pathen na kitohna mun jada thei kiti chu Pathen natong ho dinga galmi tina hi chu. Gal i nei tauve Pathen natohna tia, eiho kipah ta chu. An ma thei nam lou le dihlou kihi chu. Akao doi banga kisugim a, kisugenthei teng ba lungdam diu ham. Ama diu hetsa. Lai chu boi ngai diu ham, boi te. Boi te, boi kiboi lou ta. Kao. I hung kihoulim nau hi, themkhat ahung che sao thim tan. Tuhin che, tunia dinga thudoh achaina hichan chu hitan tin hijongle. Achaina pen dinga nangni le nangni koma request kan bol nom chu tuni i kihoulim nau hi nam mipite tampi in ana vet lhah ding ahin na. Amaho het thei dinga ahilou le message, short speech tabanga message chomcha cha nin pe pi thei hon diam. Chai masa. Achaina pena kin kasei nom hi nam mipite. Hiche lai mun thusoh jeh in Pathen in nampiu khohsahna ichan geina toh jeh hin kinelbou tamna nasatah lhungin. Ahivanga tua achaina kasei nom chu ipi ham tile, nikho 832 hi taokhomna meimei a, tanglou a hung kiche jou ahin, Pathen jal in, Pathen mapuina jal in. Chule hiche sunga hi Pathen lhagao vilna jong um jing ahin. Chutah le abul a pat a Pathen lhagao amatah in jong nei patep uvin ti hi ahin. Chutah le evangelist nu hin ken jong, houlhacha dang hon jong, tuchan a hethem theilou ho hi tepna kinei jing ahi. Hung uvin nang amun tah hung patep uvin. Ani den aphat noi lai imacha kisel guh pon. YouTube ma jong live a phat cha cha kilha jing ahin. Hia chu akisel guh imacha umlou. Ani kho, ani den aphat time gei a kipe hin. Adeh deh in tuchan a tahsan theilou a, adeh deh a, adem a, hangsan tah a. Thilha ahi, ahilou le thilha hou nei ve, tia hangsan tah a sei ho hin. Koi hijongle, Pakai lhacha kahi tia hangsan tah a hung eu ho hin, aphat jong ahi mong mong tan, kum ni val jen hung kichepi tan, vel jat ham khat Pathen lhagao vilna um ahitan, hiche pat tah le khun lungset tah in, koi hijongle, adih pon, thilha hin kei Pathen lhacha dihtah kahi, hiche hi adih poi ti ama namsung suboi ding le, ahilou le hiche hi ima thahna diu hi ti ho chun koi hijongle amun tah hung intin. Apat tah in hung tham intin, hung suthim intin, Pathen thu Bible amanchah a kon chun pansa hen lang, hung suthim hen. Nahi poi, kingai in. Jangken hung suthim hen lang, ahung suthim po po le keihon jong katosot diu ahi. Keihon jong, hiche hung bol ngam a um a, asuhthip jou a le, ama chu adih ahi. Hinla tuchan a keima Alpha le Omega Pathen kahin, kei tailou Pathen dang aumpon, van le leiset sem kahin, nangho jong sem a, thilsem jouse sem a, ijakai a hat chungnung, laltouna chungnung pen a toupa keima kahi, tipa hi, tuchan a asuhthip umlou a le, ama sanga lenjo Pathen dang asuhthip jou umlou tina ahi. Hia chu adih poi ti ama le, lungset tah in tun jong phat um nalai e. Pathen in nanam u hi katundoh tah a kadalhah lou ding ahi, eitipeh u hin, vilna um jingin, taona jong ache jom jingin, che kihouto hitin, gal a kidem dem sang uvin, hung phochen ute ti hi achaina a, nam mipite koi hijongle tepna kanei ahi. Kipa min ken jong na. Kei hi mi tohse khat, mi nuiche khat jong kahin na. Cha hin kahung nui jin. Ta, kakipana pen khat chu, tuni chan a, Aja hilou, asanga simin na. I phatchet uva, i hetchet tah uva. Na, i kipa thei uva, na tia. Mi hijat. Asun ajan a no atan louva, i nam miten Pathen i bel uva, i pao alunglhai tah jeh hin, nam mite ho jouse chunga kipa thu kasei. Online hile, amun hile, asun ajan a kachim e ti talou, atou khovah loi, atao nilhum loi, dimlha jeng kagel le kakipah in. Chule, alou thei lou i hatna ding uva na. Khat le ni in video hita an sem uva. Kanui, nikhat ni chu an na thei lou lou a kanui chu. Mi hita kive kiu kuva min taona manga na lasa Pathen natonga thilha kiti mong mong. Yokal kasa mong mong. Totna lah jong asangpen tabanga kagel chu kanui ja chu o. Nang kan vet ding thinthang thilha, thilha nou, thilha hou kan ti ding hu gel tang o. A nang i chun thilha, hoicham thilha chu nahou chu. Thilha hou chu itabang ham jong ihet nailou pau chu na. Thilha hou chu itabang hija Pathen hou itabang ham ti jong hekhen thei louva. Ipi ham miching tah tabanga, thupi tah tah kihoulim a. Amin inuisat ham, inuisat ham jong helouva, angol penpen ho hi, ichate ho jong hi taopiu hitin na. Chule, janhi jong kahoulim in kalhisoh leu nan. Pathen in mihing ahetchen le aphotchen, ajou jong nupi khat toh kachuti kikoi a kakah dan hon a kalal hi chu o. Shillong a pat a hin dalna. Phone a dam hi chu o. Phone a hung jao hilou na. Damna pi nia chu dam ta. Khamthei neh ho jong, doctor pa thusei chu angai a, angol ta. Lhagao tahsa kadamna mun lho lut nge ta hung chu kakikoi uva kajingkah kioi pu ta kiho thum chu umdan chu kati na. Alhingset nai tai. Na le, lo da lhingset in. Tuni chan a tom ngai ta a. Phone hita ta, live ta ta, amun hita ta, panda jouse chunga kakipah in. Pathen in phatthei boh uvin tin, thutah, thulhem chu, alheh khan ni hung lhung dei jeh chun ngah lal pou hitin. Elisa te, Elijah te Pathen chu tuna i Pathen u ahi. Abraham Pathen jong chu tuna i Pathen u ahi. Daniel Pathen jong chu tuna i Pathen u ahi chu. Tuna keini hina natong ding le keini hina, keini lunggel bol hi hon lang kaha lunghan hon di dan. Mihing hina na. Chinkholam chu ka control jou lou mai thei. Tuna hi eisolpa hon, eisempa hon ineu Nazareth Jesu soh akihi jeh a chu. Sohpa, sohnu chu, asoh, aneipan anop nop ma tohsah abolsah dei jeh a chu na. Tuna chi hi, puna pu tan na hekhen them u hitin. Hitabanga mihing khat vea thilha, thilha ti thei ho chu, na jokal nasah lom nui, nui ja nom bou chu me. Thilha nu ho, thilha ho. Apha, apa ho jong ko. Enge, ai chu ho chun. Enge tua apha apa hin testimony an sei di chu ama jong. Hin tung kah chu nam ta na. Hilai ana do chu. Thilha, thilha tiu le, thilha um kaisan. Kadamna mun a ta, ta ho din kal a nga la lo ta chu. Adam sisi tin le langa phat um thei ta lou di pia. Mipin phat aman thei lou di ta chu tam val na. Ja kho keini koma kho kipa thong sei, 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 sei jeng ta chu. Hiti chu. Keini jong kakipa non hi jeh a chu mipi ho kavailhah nom chu na, nu nao chapang tampi abang alung op kai jeh a, min thilha, thilha, ti ven tila, thilha chu tabang ham, thilha kai hon le hung man hon tong o, Pathen cha nei le, i hung no ta keini jong chu, thilha kai le hung no ro tong o keini jong, iti ta na kaluchang cha khot nong koi ngam lou ham na. Hichong chu het khan di ta chu me. Ma lou ding. Lungkhat tah a pan ila i tao khom jing uva. I nam u hi pah banga alunna dinga Satan gal hi i jo diu hi pan khom diu. I bol uva. I nam pumpi i pan khom diu. Khat jong kidalha louva Pathen gam i lhun got diu ahi ti chu. Nam mite kavailhah na nom. Kipa ume. Tuni TC Network seigil khomna i hin kihoupiu chu, Evangelist Nu Chinkholam le Evangelist Gollhang Thanglinsei hin. Tuni kho i hung kihoulimnau topic chu hile GMFDI muna Pathen in eiho nam i hung vilnau chungchanga, seigil khomna ti topic mongcha i hung kihoulimnau hichan chu hitan tin, hiche TC Network seigil khomna ve jouse avelin nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Kipa um. Kipa um e bai, kakipa e. TC Network team Pathen phatthei boh jing uhen.